Hder, aql-ak d-selleɣ. Ugaɣ ad amneɣ, amin d Walid ttwaṭṭfen. Ahat tebɛen-ten-id, beddlen d acu beddlen, wwḍen-d ɣur-sen. Chaque fois qqareɣ-as i Walid. Qqareɣ-as ma ad truḥeḍ ad temlileḍ Amin, sexreb lǧerra. Mi netta walu. Yettaɣ ara awal. Toujours akka. Ur ẓriɣ amek i ttwakellxen. Walid d imestehzi cwiya. Amin yeḥrec. Kukraɣ. Kukraɣ timlilit-iw d la police azekka. Zik i k-nniɣ sers anzal ssmana-agi, tugiḍ. Atan teqqerseḍ s yir tama. Ur d-yettali wara wass ɣef yiḍ, armi icab uqerruy-iw. Ayen yellan ad t-id-yaf uzekka. Nekk aql-i ad ruḥeɣ. Anda truḥeḍ? Sɛiɣ ttiɛad akked Faysal. Aql-i ɛeṭṭleɣ. Ini-as ad iraju. D ccɣel-nneɣ i yezwar lḥal. Ḥbes. Ruḥ ad truḥeḍ. Sefhem-d, ad ruḥeɣ neɣ ad qqimeɣ? Nniɣ-ak-d ruḥ ad truḥeḍ. Ur stufaɣ ara i lhedra. Ad nemlil azekka. Qahwa ur tettwaswa ara s tɣenǧawt. Anda lliɣ? Anda lliɣ? Ur ttagad. Anda lliɣ? Ur ttagad. Ur ttagad. Ur ttagad, akked yemma-m i telliḍ, ur ttagad. Anwa i d-iḍeggren fell-i ddra amellal? Anwa i d-iḍeggren fell-i? Ulac a yelli, ulac. Muqel. Ulac win yellan. Ulac win yellan a yelli, ur ttagad, ur ttagad. Nekk yid-m kan. Muqel, muqel. Ax, ax a yelli. Tura mi yekkes, tura mi yekkes. Ya yemma, akka d targit. Sew a yelli, sew. Akka d targit. Nniɣ-am, acu s-tenniḍ? Ussan-agi ulac acu tesɛiḍ. Ad nruḥ ar tmurt ad tekkseḍ lxiq. Ha? Ah, uɣal ur iḍes. Azekka ṣṣbeḥ zik ara d-nekker. Ah. Uɣal. Tirga lɛali a yelli. Acu d am-d-nnan fell-i? Ɛli Mučču. Acu daɣen? Ula d Ɛli akka i sen-yenna. Juba mačči d ccɣel-im. Imi sen-tiniḍ ur ssineɣ ara Anis. Azekka deg ussan ad kem-id-afen d taxeddamt ɣur-i, amek? Ttekleɣ fell-am. Imi d-tessawleḍ s nnimeru nniḍen, ẓriɣ belli tḥerceḍ. Ur d-ssawal ara ma ssawleɣ-am-d. D'accord a Mélissa? Aya, ok. Usin-k-id Dda Mennad ma ad iqqim dinna neɣ ad d-yuɣal? Ih, ma yekfa ccɣel-is ad d-yuɣal. Ma iɛeṭṭel, nniɣ-as qqim ar Anis. Yesɛa la villa ay ack-itt. Yerna annect-ilatt. Allah ibarek. Meɛna axxam ameqqran yetteḥwiǧ daɣen aṭas n ccɣel. Neɣ ad tali tissist? I tura, ma ɣef ccɣel i kem-yuɣ lḥal, ad m-d-yawi la femme de ménage. Yesɛa idrimen, mačči akk d aɣbel. Ah, mačči ɣef annect-nni. Yiwet am nekkini kan ḥemmleɣ ad xedmeɣ ccɣel deg uxxam-iw s yiman-iw. Awi-d ukan ad dhuɣ. Mačči d ayen akk ara yi-yesxelɛen neɣ ara agadeɣ. Ɛni lecɣal n uxxam ala asewwi d uzizdeg? Aṭas n lecɣal i yellan. Akka. Iḥeqqa lɛecca anta i m-d-yessawlen? Ah, Feṭṭuma. Tin akken i f-im-d-nniɣ akken. Ḥemmleɣ taqcict-nni. Tban tetturebba. Ala awal aẓidan i d-iffɣen seg imi-s. Ad irḥem Rebbi taɛebbuḍt i tt-id-yurwen. Akka. Daɣen nettat, leɛmer-nni asekru ur t-id-texdim ara. D nettat kan i ttafeɣ. Imi d nettat i tettafeḍ, acimi mačči d nettat umi tenniḍ ad am-d-twali tameṭṭut tis snat i Saɛid? Neɣ twali-yi-tt-id kan nettat neɣ tin nnaḍnin, ger-am Rebbi ur yi-d-tettmektay ara. Awer d-yuɣal wass-nni kan tigi icaḍ akken i kat-ṛṛay. Tura kan imi tt-id-wwin Naṣira, nniɣ-am, aha, aha, ad d-yaɣ deg wawal. Tessen yelli-s xalti-s. Zuhra, ulac win ur neẓri ara belli tewɛer. Wa d argaz-nni-ines amezwaru, ɣef lewɛara i s-d-yebra. Xaṭi, xaṭi, mačči kifkif-itent. Ɣas akken i d yelli-s xali-s. Naṣira d tameṭṭut taḥninant, d taɛeqlit terzen. Ɛni nettat tettkacaf akka ara teffeɣ? Meɛna ẓid am-d-iniɣ, win ixemmen kra ad t-yaf. Sqecɛ-iyi deg uxxam-nni, sqecɛent aɛessas n lḥara. Wali ihi tura anda tewweḍ. Anef-as. Kemm meqqar aql-ikem s uqerruy-im. Ad tɛawdeḍ zzwaǧ ɣef yiman-im. Wama nettat, tebra tikkelt tamezwarut, zzwaǧ wis sin attan tleḥḥu ar berru. Yerna aɛebbuḍ armi d imi. Kul yiwen d acu i s-yekteb Rebbi. Ya am-iniɣ, ǧǧiɣ akkin deg-s. Mačči d ddnub kan tura i d-iggan ad s-id-nekkes. Nehar tesɛiḍ lḥeqq. Akkenni. Qrib ad tfukeḍ, neɣ? Atan drus i mazal-iyi. Teffeɣ-d ack-itt. Ma teɛǧeb-am, xedmeɣ akka yiwet umek. Eh, bien sûr. Ma d mačči akkagi swaswa. Eh. Ili tmeɛneḍ. D lbarun i yeṭṭfen leɛca-agi. Atan deg yiwen n wugmur. Yugad. Lbarun izmer i yiman-is, a Ɛli. Xemmem ɣef yiman-ik keččini. Amek da? Yif-iyi lbarun. Ur k-yif ara. Acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Ma ur t-wwin ara yid-sen, Walid akked Amin uɣal-d ɣur-i. Ɛni tessneḍ Walid akked Amin? Nekk ɣileɣ wwin-ten, xaṭi. Kif win ixeddmen akked lbarun, ssneɣ-ten. Ṭṭfen-ten talufan ar ɣur-sen. Ah, kan. Kul yiwen ad d-tas nnuba-s. I winna f acu i d-tenniḍ, teẓriḍ neɣ mazal? Ẓriɣ-t. Nniɣ-as in-as i Juba atan teqbel Linda ad d-nadi ɣef tmeṭṭut-is. Niqal d nekk i d-iweṣṣa, umbeɛd tbeddlem-iyi, amek? Ala, d aɛessas-nni n lḥebs i d-iceyyeɛ. Nniɣ-ak-d kan akka. Idrimen-nni, melmi? Sahlen idrimen a Ɛli, sahlen. Muqel. Nnefs tura, nnefs mi tt-id-tufa. Akka. Ini. Zemreɣ ad ẓreɣ Linda? Nekk aql-i gar-awen. Ur tefkiḍ ara laman deg-i, amek? Mačči d laman a Ɛli, mačči d laman. Yuhu. D kra isallen kan i ilaq ad s-rnuɣ. Akken ad teshel temsalt. Umbeɛd ma llan akkagi kra n lecɣal neɣ acu akkagi, ad tiliḍ gar-aneɣ. Nekk aql-i stufaɣ. Anda i teḥwaǧeḍ aql-i dagi. Ihi dɣa nexdem akka. Allô, allô. Azul a Linda, azul. Azul a Mendad. Anda tleḥqeḍ? Aql-i deg ubrid. Qrib ad d-awḍeɣ. D'accord. Ini-yi-d, anida ara kem-id-afeɣ? Ad tafeḍ deg l'atelier, zdat la maison de la culture. Ur tt-ssineɣ ara, non. Yeshel, yeshel. Ad sxedmeɣ GPS ad kem-id-awḍeɣ. Voilà. Asel-d. D acu? Wwiɣ-d iṣurdiyen n tkeṛṛust kan, d aya. D kemm ara ixellṣen imensi iḍ-aya. Yak d kemm i yi-iɛerḍen, neɣ ala? Awa xaṭi, d kečči, mačči d nekki. Akka, akken axir. D imekli, niɣ d imensi, mačči d lexṣara fell-am a Linda. Ruḥ, y a pas de souci. Mi ara fakeɣ ccɣel-iw, ad m-d-siwleɣ, akka? Aya, ok. Allez, ar tufat. Saḥit. Saḥit a Meqqran. Tameddit-agi ad d-ruḥeɣ. Amek? Ur tettiliḍ ara? Ih, yerbeḥ. Aweqi teẓriḍ kan ad truḥeḍ ar l'entraînement, siwel-iyi-d ad nemsaɛaf. Saḥit a Meqqran, saḥit. Ihi, d acu kent-id-yecqan? Tmesxireḍ s-yi? Nniɣ-am-d usiɣ-d nekki weḥd-i bac ad nezdeɣ da. D lḥeqq-nteɣ. Ur tmesxireɣ ara s yis-m. Yak tenniḍ-d kemm d tameṭṭut n Lwennas, ad fell-as yeɛfu Rebbi. U tagi tenniḍ-d d yelli-s. Tura testeɛrifeḍ zis? Mačči d taberranit fell-i. Ih, atan tesxelɛeḍ-iyi. Leqder, awal lɛali. A lxir, d acu yellan? Tezgreḍ-d amnar-iw, u tkecmeḍ-d ar wexxam-iw. Labud kan ad kem-qadreɣ. Ini d axxam-nteɣ, mačči d axxam-im iman-im. Axxam-nteɣ? Wagi d axxam-iw. Naṣira, berka-kem ttmesxir. Neɣ ad nneqlabeɣ fell-am. Mi d axxam-im, eyya, sufeɣ-iyi. D acu tettrajuḍ? Yak tessneḍ ad teɣreḍ. D acu-t? Ɣer-itt ad twaliḍ. Ur nettemyuzzam, ur d-yelli. Leɛqed f yisem-im. D acu lmeɛna-ines? Yelli ur tesɛi ara? Ur tettalas yelli-m, ur yettalas ɛemmi-s. Yernu in-as tikkelt nniḍen, ur yettuɣal ara ad d-yuɣal ar dagi. Yernu tagi, fkiɣ-am-tt-id kan akken ad teẓreḍ. D la photocopie. Kra ur iqqar deg-s a lalla. Mazal iḥemmel-itt, u yebɣa ad tt-yaɣ. Ur tt-yettaɣ ara. Eǧǧ tallit ad texdem ccɣel-is. Ma d win i t-izedɣen, yesɛa nnmara. Ad nessenḍeḥ i iɣelben leblis. Aḥeqq jeddi bu lebrhan, ad yeɛyu am d-iniɣ tebra. Amek ara s-yebru a lalla? Netta mazal ur tt-yuɣ ara. U ma yuɣ-itt, dayen tefra. Tferreẓ zzayla. Tferreẓ zzayla, ffeɣ-d ad nwali anda tella. Taḥcict-agi, taḥcict-agi ad d-tessufeɣ inebgi, ṭṭef. Err-as-tt af berdayen. Ɣur-m, tesliḍ? Af berdayen ɣur-m. Af berdayen a lalla, yak, af berdayen. Susem ad sleɣ. Mačči d lawan usteqsi. Tadimt ɣef ukufi s tumlilt tesleɣ. D acu yellan daxel-is? Ad ttmeḥsiseɣ a lawliya. Ad selleɣ. Ɣef imensi neɣ ɣef imekli? Ɣef imensi. Ɣur-m. Ɣur-m ad tettuḍ. I yimensi. I yimensi. Yerbeḥ a lalla. Yerbeḥ. Azul. Azul a Linda. Faysal amdakel n Maziɣ? Anɛam, ah. S timmad-is, qqim, qqim. Aha, d acu yeḥwaǧ ɣur-i Si Faysal? Ad tesweḍ qbel lḥaǧa, umbeɛd ad nehder. Ur stafeɣ ara, ini-d acu ɣur-k. Allô? Tura ad d-aseɣ. Ay, dayen, dayen. Tura ad d-aseɣ. Si Faysal, ad nehder la prochaine fois. C'est l'urgence. Semmeḥ-iyi. Allô? Azul. Azul. Naɛam. Linda, da i tella? Xaṭi. Madame Linda. Ɛeslama-inek. Ɛeslama-k a Linda. Aql-ik bien? Ça va, lḥemdullah, kemmi? Lḥemdullah. Akka ɛla xir. Ad tesweḍ lqahwa? Ala, tanemmirt-im. Tanina d Tiziri, iwacu ur d-usant ara yid-k? Tiziri wala tesɛa ccɣel. Ma d Tanina wala ar tettraǧu taluft-nni n lebra-ines. D acu i tɛac teqcict-nni? Mačči d ayen isehlen. D tagujilt. Ur tesɛi la gma-s la weltma-s. Wellah, ad s-tiniḍ yura lḥif di twenza-s. Tettɣaḍ. C'est pour ça bɣiɣ ad tt-awiɣ ɣur-i, u ad texdem yid-i. Bɣiɣ, lukan, mais nniɣ-am atan tettraǧu taluft-nni-ines ad tefru. Bṣaḥ iwacu ad nraǧu? Awi-tt-id deg tura, uma tbeddel cwiya lǧu. Ad s-iniɣ, d acu ḥader fell-as. Tesɛedda aṭas. Ur ttaggad. Attan d lamana ɣur-i, am weltma tameẓyant. Ttekleɣ fell-am, ad s-iniɣ. Ncallah. Ur sehhu ara. Ur sehhuɣ ara. Ttekleɣ fell-ak. Ay. Alors, l'atelier-inu, yeɛjeb-ak? Allah ibarek. Annect-a akk yettɛeddi-d f ufus-im. Ḥnik, ouais. Teẓriḍ ɛli croquis. Allah ibarek. C'est ma petite passion. Akka. Nekk nwiɣ d tamacint n lexyaṭa kan, tettxiṭ akka tiqendyar. D aya. Allah ibarek, Allah ibarek. Wa ken-iweffeq Rebbi deg lǧemɛa, ncallah. Voilà, merḥba sik, à tout moment. Aksil, iyya ad nečč. Aksil. Teẓriḍ acḥal ferḥeɣ imi i d-tenniḍ axxam-agi ɣef yisem-im. Rniɣ ferḥeɣ imi i d-tenniḍ twala kan lekwaɣeḍ truḥ s uẓerweḍ. Lukan ad twaliḍ imi s-ssekneɣ leɛqed-nni n wexxam, yeffeɣ-itt leɛqel. Twalaḍ, a? Ih. Ur yeḍlim ara win i s-yennan, nekni nettḥebbir, Rebbi yeddebbir. Akka. Ur ɛlimeɣ ara akk s tedyanin-agi-ina. Ur ẓriɣ ma ad ferḥeɣ, neɣ ad ḍseɣ, neɣ ad ttruɣ, neɣ ad ḥezneɣ. Ayen ara tettruḍ, ayen ara tḥezneḍ? Terfed-ikem tabuciṭant, tettrajuḍ ad kem-id-tḍegger ɣer lqaɛa. Tessers-ikem deg tesga n laman, deg Rebbi d talwit. D tixidas-agi kan i gummaɣ ad sbelɛeɣ. Ulac win yeẓran anda llan leṣlaḥ. Netta imi yessers axxam-agi ɣef yisem-im ur m-d-yenni ara, yeẓra, yeẓra lukan ad yemmet acu kem-yettrajun. Yerna, dagi yesban am acḥal i kem-yettɛuzzu. Wagi d tidet. Xas akkenni, ciṭuḥ n tallit i nesɛedda akken, nesɛedda-t di lehna d talwit. Ay ḥeqqa, zgelli ur kem-tbiɛeɣ ara deg awal. Tenniḍ-iyi-d azekka ad truḥeḍ ɣer tmurt. Ula d nekk ad ruḥeɣ nekk d Ǧiǧi. Ih, kemm d Ǧiǧi, ad truḥemt ad testeɛfumt. Nekk ula dinna ttrajun-iyi iɣeblan. Tecfiḍ ɣef yelli-s n xalti ɣef i m-d-ḥkiɣ? Ih. A tuɣal-d s axxam n baba-s. A yernu tuɣal-d s tadist. Asmi i yi-d-teḥkiḍ kan nniɣ-am, argaz ara yaɣen snat tlawin, yerna deg yiwen wexxam, ur ttemsefhament ara. Qqaren a bu snat, ad k-truḥ yiwet. Ruḥent i snat. Ah, tagi d taluft tajdiṭ. Tagi d tamacahut. Nniɣ-am, nedha deg wawal, nettu imensi. Aẓ kan ad teččeḍ, ini besmellah. Ih, besmellah. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Yeɛǧeb-am? Yekfi. Smeḥ-iyi kan a Ḥbib. Ttwarwiɣ yakk. Ttwarwiɣ. Err-iyi-d i tilifun. Ini-yi-d ur stufaɣ ara, syin akkin xdem ayen i k-yehwan. Rẓ tilifun-ik, wwet-it ar lḥiḍ, ssens-it. Ssenseɣ tilifun? Teẓriḍ akken ttṛaǧuɣ ad iyi-d-tsiwel? Yerna d annect-ayi i yi-yerwin yakk. I taluft-nni-nneɣ akked Juba amek? Taluft-nni-nneɣ? Ini-d taluft-nni-nwen kečč akked Juba. Juba yebɣa ad d-yaf tameṭṭut-is, nekk ufiɣ-d Linda, Linda ad s-d-taf tameṭṭut-is. Ur fhimeɣ ara. Ix ulac i k-icerken yid-s. Taluft-agi n Juba tenǧer-iyi-d iberdan ar Linda. Atan. Tqerbeḍ a Linda? Ih. Ya seqsi-d dadda-k Maziɣ ad k-d-yini. Medden regglen f lmacakil, kečč truḥeḍ ɣur-sen. Ẓriɣ-tt ṣṣbeḥ-agi. Yerna acu lmacakil? Nekk mačči am kečč ay aḥbib. Nekk ma tedda deg ubrid, rbeḥ a tafat, ma ulac, mkul yiwen deg ubrid-is. Anda terriḍ aqerruy-ik? I lbarun lukan ad isel? Teẓriḍ akken nekk d nettat i yi-d-iselken deg-s. Ah, ẓriɣ. Ẓriɣ tɛeddaḍ-d syin ag uccen. Qrib ɛeddan iḍarren-ik. Ruḥ ad teṭṭseḍ, ruḥ. Azekka nekker zik, ad nali ar Juba. Allô. Azul a Linda. Ça va, fell-am yessa lxir. Ala? D taɣect-iw i ineẓren kan ciṭuḥ. Ala, ulac-itt dagi. Aql-i deg tkuzint. Sifukeɣ kan asewwi, ha. Ala, ɣer ṭṭbibt-is i truḥ. Tenna-k ma ad d-uɣaleɣ ad dehmeɣ kra n tḥuna, ad d-awiɣ akken kra n lqeḍyan, ad d-uɣal. Ḥeḍru-tt-id tura ad d-uɣal. Melmi ara d-taseḍ? Ɛeslama-m, axxam d axxam-im. Selleɣ-as-in, ih. Ini-as uma nekkini cedhaɣ-kem. Ḥemmleɣ-tt aṭas, aṭas, ih. Am tt-iḥrez Rebbi, ncallah, ad tt-lqem d leḥlu. Ulac akk d acu i yessefraḥen am dderya. Qqim deg lehna a weltma. Ɛṭikum ṣṣeḥḥa Ḥmidusi. Tin d tirrugza. Tadukli n yergazen tettdum di lferḥ neɣ di lqerḥ. Amek a Juba? Tegneḍ bien leɛca? Ulac akk wi d-iqerben. Am win i d-irewlen deg lḥebs. Iḍ kamel, ad tḥerrek ccejra ad nneqmaseɣ. Ur k-ttafeɣ ara tameṭṭut-iw d mmi. Ad nɣeɣ iman-iw. Tuba, tixer tura deg lehdur-agi iɛewjen. Ad nehder ɣef wayen iṣelḥen. Nekk bɣiɣ ad waliɣ Linda. Swa ad tt-id-tawim ɣer da, neɣ nekk ad iruḥen ɣur-s. Nekk bɣiɣ ad jebdeɣ iman-iw si taluft-agi. Ad tejjed ameddakel-ik Amaziɣ? Tayi mačči d tarugza. Ur k-ttaǧǧaɣ ara. Nekk ttxemmimeɣ fell-ak. Ixeddamen n lbaṛun atnan ttɛassan deg-i. U s yis-i, zemren ad k-id-awḍen alma d da. Atan dagi Faysal. Ad yili gar-ak d Linda. Ma d nekk, ayen tebɣiḍ, ad k-t-id-fruɣ. Mbeɛd. Sɛiɣ lḥeqq. Ur d-yewwi ara akk ad d-thedreḍ ɣef trugza. Maziɣ-nni n wass-agi, ha? Yiwen d nekkini, deg-s kan i sɛiɣ laman. Yenna-yi-d Faysal, aṭas i tezzi taḥib Linda. U ssent lɛeqliya-s mliḥ. Zeɛma tettarra arras-is i d-kkiɣ? Impossible. Ih, mi ara d-mlileɣ ḥal Linda, ad tili yid-neɣ. Ur zmireɣ ara, Ǧuba. Ɣef wannect-agi i ttɛassan iqjan n lbaṛun. Ttɛassan deg-k, ma ad temlileḍ ḥal Linda? Ih. Lbaṛun-agi tura yenwa ɛecqeɣ deg-s. Nekk i leswaq-agi, dayen, ɛyiɣ. Ɛyiɣ deg-s. Nniɣ-ak ata d Faysal. Ad yili gar-aneɣ. Ayen tebɣiḍ, ad k-t-id-fruɣ. Ih, tefra. Ih, mi tefra, ax, wwiɣ-d cwiya n lqeḍyan. Nekkni ad nekker ad nɛeddi. Ala kečč qqim dagi a Faysal. Ad ruḥeɣ weḥd-i. Rnu akkagi, saɛa neɣ saɛa u nus tebɛeḍ-iyi-d s deffir. Sɛiɣ lḥeqq Maziɣ. Ilaq ara ad temlaqam lwaḥid. Akken tebɣam. Ruḥ. Ad teqqimeḍ yid-i ad nqeṣṣer cwiya. Ad qqaɣ weḥd-i. Ad nernu ad d-nsew cwiya. Akka ihi, wansit, tḥadarem iman-nwen. Ar timlilit. Ḥader iman-ik. Ur d-tenniḍ ara. Iḍelli ccmata-nni n Maziɣ, ass-agi d Faysal. Acu yellan gar-awen? Tenniḍ-iyi-d, idumandi-yi-d numéro n Linda. Yeẓra belli sɛiɣ. Muddeɣ-as tufiḍ Linda ttqeṣṣiren akka, akka. Yettman kan yerra-yi d tiqenṭert, iwakken ad yaweḍ ɣur-s. Ya weddi anda d tiqenṭert, ak qqareɣ ufiɣ-ten ttqeṣṣiren akken la ḍḍsen, ad tenwiḍ myussanen acḥal ayagi. Ccmata. Ihi idrimen-nni, baḥali. Ur ẓriɣ ara amek yezmer ad tt-ixdem Faysal tayi. Et pourtant, yeẓra belli kečč mačči d win ad s-tt-isɛeddin kan akka. Ur s-ttɛeddiɣ ara kan akka i t-yettraǧun. Mi d-nebda lhedra tudreḍ-iyi-d Juba. Ami tura i d-rriɣ lxiḍ ar deffir, ur fhimeɣ ara. Ɣef uqermud i s-yufgen neɣ d acu? Tenniḍ-iyi-d yufeg-as uqermud i Juba, yenna-yak-d umayen-agi belli Juba yufeg-as uqermud, akka? Akka. U tenniḍ-d belli atan deg uxxam imeslab i yella. Akka. Mi yella deg uxxam imeslab i yella, u yufeg-as uqermud, amek ara iweṣṣi Faysal ad inadi nimiru, ad k-d-isawel i kečč, ad s-tefkeḍ nimiru n Linda, u ad s-d-nadi tameṭṭut-is? Amek? Lukan ad d-afeɣ d ssebba i d-yufa Juba i wakken ad yaweḍ ɣur-s, ad t-nɣeɣ. Ad t-nɣeɣ. Ẓer belli taḥkayt-agi tella, tamacahut-agi tella. Acu i d-yerna akka Faysal? Ur fhimeɣ ara ayɣer. Ula d Linda akka d-tenna. Ḥrac. D tuccent. Ur teṭṭis ara ɣef yimeẓẓaɣ-is. Linda ur s-tezmireḍ la kečč, la Faysal. Ihwa-yawen kan. Acḥal aya ur d-tusiḍ? Usiɣ-d ad steɛfuɣ kra n wussan. Ur ma yeqqar ara Didir. Iḥeqqa, bɣiɣ ad kem-id-sseqsiɣ ɣef Taninna. Amek? Akken kan i bdiɣ ad tt-ttiḥmileɣ, tebda tkeččem ɣer wul-iw. Tbeddel. Ad tjerreḍ akk mačči d tinna. Ula d Saɛid-nni imal ar ɣur-s. Yella wacu tcečč. Acḥal ayagi yettraǧu dderya s ccuq. Tura mi d-yeḥḍer wass-nni yezzi-am-id s weɛrur. Meɛna akken qqaren, win umi ur tecriq ara ṣṣbeḥ, ur s-tecriq ara tameddit. Ma akken d nettat truḥ, itbeɛ-itt akken ad tt-id-yerr. Imi d nekkini, yenna-yas i Feṭṭu ma akken truḥ weḥd-s ad d-tuɣal weḥd-s. Ssneɣ Saɛid. D aḥeqqi. Mačči d win ara igen lxilaf gar-akent. Yewwi-d kan ɣef dderya, ur yi-ḥmil ara. Ula d abuddu nettat i yettbuddu. I leɛnaya n Rebbi, ɣef cwiṭ n ccama deg userwal, yesseɣli-d igenni ɣef lqaɛa. Ɛerqen lehdur. Ula i d-nini. I tura, ad tuɣaleḍ s axxam-im neɣ deg uxxam n baba-m ara d-terbuḍ? Neɣ mi yefka Rebbi ɣer lǧiran? Xzu cciṭan uɣal ar uxxam-im. Sew, sew lqahwa-inem.